Amaphoyisa ngeke abekezelele izinxushunxushu kanye nobuxhwanguxhwangu kumamashi, kanti abenza njalo bazothathelwa izinyathelo ezinqala. Amapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal athaqule aligangatho ukulungiselela imatshi ezaqhuba kwiindawo ezahlukeneyo kweli phondo ngomhla wama-30 kuJuni nezichasene nabemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. Inkundla ephakamileyo kuGompo isikhabile isicelo esingxamisekileyo kwityala lokwenyelisa ebelifakwe inkulu baphathiswa yaseMpuma Kapa uOscar Mabuyane ngakwinkokheli ye-EFF uJulius Malema ngale ntsasa. Senibulisa emakhaya uKanda Ndambi Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitolikiyo lwimi lwesandla. Amapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal athaqule aligangatho ukulungiselela imatshi ezaqhuba kwiindawo ezahlukeneyo kweli phondo ngomhla wama-30 kuJuni nezichasene nabemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni. Ukomishana lamapolisa obambeleyo kweli phondo uNjengele Phumelele Makhoba uthi baza kudibana neembila zithutha bonke abo baceba ukwenza ulwaphulo-mthetho ngolu suku. Akafikanga ugalelekile umhla wama-30 kuJuni nekulisuku apho umbutho iMarch and March uvakalise ukuba bonke abemi bamazwe angaphandle abakweli ngokungekho semthethweni kumele bajongise imibombo kumazwe wabo. iMarch and March iceba ukubamba imigushuzo mbombo zone kweli ngolu suku kwaye ithi konke oku kuza kwenzeka ngaphandle kokuphakanyiswa kwezikrweqe. Abakwantsasana kwiphondo laKwaZulu-Natal bathi baqule baligangatha ukulungiselela olu suku kwaye baza kulicula elandincamisayo bonke abo baza kusebenzisa ezi matshi ukwaphula umthetho. Amaphoyisa ngeke abekezelele izinxushunxushu kanye nobuxhwanguxhwangu kumamashi, kanti abenza njalo bazothathelwa izinyathelo ezinqala. Labo futhi abazosabisa amanye amalungu omphakathi ukuthi amashe ngenkani noma bengafuni ukumasha, nabo futhi sizobathathela izinyathelo. Kuyilungelo la wonke umuntu ukumasha, kodwa futhi ongafuni ukumasha, ungafuni ukuba ingxenye yemashi akaphoqelekile. Laba bazokuza-ke emamashini ngenhloso ukuthi bazophazamisa, bazofuna ukwenza ubugebengu, becashe ngemashi, nabo bazobhekana nengalo yomthetho. Bonke abo baza kube beyinxalenye yemashi nge-30 kuthiwa akuvumelekanga ukuphatha izikhali okanye imibhu. Kusemahlombe abahleli bemashi ukuqinisekisa ukuthi kukhona ama-marshals akuyiwona azoqapha ukuthi bonke abantu bamasha la kufanele bemashe khona njengalokho kuzovunyelwana ngakho. Umthetho-ke we-Regulations of Gatherings Act unqanda ababhekisha ukuthi uma bemasha bangaphathi izikhali ezifana nezibhamu, izikhali ezi-dangerous. Futhi baphinde banqanda umthetho we-dangerous weapons ukuthi bayiphathe lezo ibhamu, izikhali ezilimazayo. Uluntu ke luyalunyukiswa ukuba luzikhwebule kumkhwa wokuhambela ufuna ukubona impepha zabemi bangaphandle kuba lowo ngumsebenzi wabasemagunyeni. Sesizwile ukuthi kunamalunga futhi omphakathi asesha abantu bafuna omazisi, befuna ukubathola ukuthi abakuphi. Sigcizelela ukuthi lokho akuvumelekile, umsebenzi wamaphoyisa ukuthi ubheke ukuthi umuntu wakuphi, silekelelana nawo wonke ama-law enforcement agencies. Amapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal athi aza kuliqinisa kakhulu ukhuseleko kuzo zonke iimatshi eziyakuthi zibekho ngolu suku kweli phondo kwaye abongoza abaququzeleli bezimatshi ukuba baqinisekise ukuthotyelwa kwemigaqo-nkqubo yokuziphatha elawula imatshi. Kusenjalo, umphathiswa wamapolisa olibambela uFiroz Kachalia uhambele eNyanga eKapa namhlanje nalapha nike onondaba ingxelo ngezicwangciso zebutho lesipolisa zangomhla wama-30 kuJuni xa kuqhutywa imigushuzo echasene nabemi bangaphandle. Ukhalimele oozungulichela basithela ngale migushuzo ukuba baza kudibana nengalo yomthetho. We have to be clear and emphatic that the right to protest shouldn't be used as an excuse for criminality,
as an excuse for abusive behavior. Only the police and other officials have the responsibility to enforce the law. In a constitutional democracy, what other message can I give? We cannot afford a repeat of what happened on July 21. uKachalia uqhube ngelithi ebudeni beveki uzakugambela iphondo laseGauteng naKwaZulu-Natal ukuya kudibana neenkokheli ezilawulayo kuze afaka nemilomo nazo ngokulungela umhla wama-30 kuJuni walo nyaka. I will be in Gauteng later this week and then KwaZulu-Natal with the same, going to all the provinces to ensure that the country as a whole is safe. I'm going to be meeting with all the premiers, all the MECs, all the mayors to ensure that we are in a position to deal with every eventuality. Balele ngaphandle kwendlu yozakuzo abanye abemi baseZimbabwe Kapa nanjengoko bebenethemba lokuba namhlanje bangabuyiselwa kwilizwe labo ukanti abanye abemi baseMalawi kwiphondo laKwaZulu-Natal bathi alanelanga ixesha elibekweyo yiMarch and March lokuba babuyele emazweni abo kungoku nje bathi baxhalabele ubomi babo. Basajonge enkalweni abemi baseMalawi abakwiphondo laKwaZulu-Natal nanjengoko inani labo bafuna ukugoduswa lisanda kungokunje bathi basuke kwindawo ebebencince kuzo kweliphondo ngenxa yezigrogriso zabemi beli abakwela phondo nanjengoko umhla wama-30 kaJuni usondele nongumhla obekwe ngumbutho iMarch and March ukuba abo basuka kumazwe angaphandle nabangenampepha zokuba kweli mababuyele kumazwe abo. Actually, it's all about safety. Yeah, because right now, if you look at everybody here, most of people, they got no jobs. They've been chased away from jobs. Even the place to stay too. It doesn't have a place to stay. So for us, like in someone's country, it is hard for you to survive. My boss is saying now I must go home now. We need the paper this time. We need the paper this time. So you were here without paper? Yeah, I don't have a paper. iMarch and March ithembisa ukuba umhla we-30 kule nyanga awuzukhatshwa ludushe. Abanye bababemi baseMalawi bamemelela kurhulumente ukuba achabashe ukwenza inzame zokuba bagoduswe nanjengoko bephelelwe yimisebenzi bengenayo nendlela yokuziphilisa. We can't be allowed as of now to get a bus tickets, all those stuff there. Because if you do it like now, we're going to get all those stuff there next month. So these people, they gave us like on 30. That's why we're here, for a safety. Nangona kunjalo kwidolophu yaseMaritzburg abasemagunyeni sele beqalile nokuphungula umthamo wabantwana nabasetyhini ngelithi baza kufuduselwa eLimpopo kufuphi nemida yeli. We are moving them from here to the northern border. We now look at Limpopo at the final processing center where we have both Malawian authorities as well as South Africans to make sure that the same exercise that we undertaken here till now is done there. eKapa abanye abemi baseZimbabwe balele ngaphandle kwendlu yozakuzo yaseZimbabwe ngethemba lokugoduswa. Inkundla ephakamileyo kuGompo isikhabela isicelo esingxamisekileyo kwityala lokwenyelisa ebelifakwe inkulu baphathiswa yaseMpuma Kapa umnumzana Oscar Mabuyane ngakwinkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ngalentsasa lomba waziswa kule nkundla inkulu baphathiswa yaseMpuma Kapa umnumzana Oscar Mabuyane etyhola lokaMalema ngokungcolisa igama lakhe okuze emva kokuba uJulius Malema watyhola lokaMabuyane ngobuqhetseba bokufumana isidanga se-Masters kwiYunivesithi yaseFort Hare watsho ememelela ukuba makabanjwe. Mabuyane uthe ezintetha zenziwa nguMalema zithetha ukuba yena Mabuyane wophula umthetho. Magqwetha kaMabuyane axelele inkundla ukuba iinzame ezininzi zenziwa ukuba uMalema acele uxolo kuMabuyane ngezintetha wazenzayo kodwa ezo nzame zaphanza
nto leyo ekhokelele ekubeni umnumzana Mabuyana bhenele enkundleni. Namhlanje ubungqina bengqina elaziwa njengo-Witness K kwikomishoni kaMadlanga buye babandakanya usekela-ntloko wamapolisa kumasipala waseGuruleni nonqunyanyisiweyo Julius Mkhwanazi ekubiweni kwamatye anexabiso naxabisimali ebalelwa kwi-14.9 million zeerandi eRosebank eRhawutini ngomnyaka ka-2023. Witness K uthi wayethandana noMkhwanazi ngelo xesha kwaye nguye wadlulisela iinkcukacha zokuba andawoni loo matye kuMkhwanazi nowadibanisa iqela nelacwangcisa ukweba lamatye. Enika ubungqina ekhosini, uWitness K nozichaze njengomntu owayencuma noMkhwanazi udize ukuba nguye wafumana ulwazi oluvela kuNgcothoza ongaxelwanga ukuba amncedise ekufuneni umntu oza kuba amatye anqabileyo kumnini wawo. Uhlabele Mgama ngelithi emva kobusela eli qela lahlawulwa i-110,000 rands ngalamatye ze le mali yabiwa ngokulinganayo kubantu abahlanu baquka yena, uMkhwanazi namanye amagosa. Each of us had our roles to play. I had to organize the informer, secure information as to the whereabouts of the stones, and to ensure that the informer was ready to receive the stones and make payment after they got the stones. Mr. Mkhwanazi had to organize the officers that were going to come in and take the stones. Iinkokheli zobungqina zivakalise ukuba uWitness K uphila phantsi koloyiko ukulandela ingxelo ebekwe kule komishoni nethi ipolisa elikwinqanaba eliphezulu langena kwindawo ayehlala kulo lingasebenzisanga ikhowudi yokungena ze lathatha iifoto zendawo ahlala kuyo ngelinge lokumgrogrisa. We feared that unless there was a way to come to her rescue, quote unquote, we may very well potentially lose her as a witness this week while she overcomes her psychological challenges about testifying to the matters that she intends to testify to. uWitness K nongumhloli kwicandelo lokhuseleko le-VIP kwisebe lamapolisa omasipala oMbaxa eRhawutini akayiphikanga imiyalezo awayethumele ugxa wakhe nalapho ecebisa ukuba unonxibelelwano nomlawuli wezotshutshiso onokuthi abancede balenze linyamalale eli tyala. It is repeated again at the top. It says, we just need to get someone who can make the case go away. And the first two words that you respond to there, you say, will get. You see that? Yes, I see. And what do you mean by that? By will get, in respect of her saying you need somebody who can make the case go away? Are you suggesting that somebody who can make the case go away will be found? What does that mean? Can I read it? I'm sorry. Ikomishoni yaqhuba ngomso. Emva kweyantlukwano ngokuphathelene nokupasiswa kohlahlo lwabiwo-mali kwisixeko saseGuruleni, namhlanje imibutho yezopolitiko ide yafikelela kwisigqibo sokupasisa uhlahlo lwabiwo-mali lwesi sixeko nolubalelwa kwi-71 billion yeerandi kulo nyaka-mali ka-2026 to 2027. Ukungapasiswa kohlahlo lwabiwo-mali kwesi sixeko ngenxa yemibhodamo ebikho kubangele ixhala elikhulu kumba wokuhanjiswa kwenkonzo. Isixeko saseGuruleni besithe gqolo ukujijisana nemingeni yezopolitiko, oko kwathintela nokushukuxwa kwemiba yohlahlo lwabiwo-mali. Namhlanje kwiintsuku ezimbalwa ngaphambi kokuqala konyaka-mali omtsha, ooceba abangaphaya kwekhulu bemibutho eyohlukeneyo bavume ngamxhelo omnye kuhlahlo lwabiwo-mali lwe-71 billion yeerandi necetyelwe imicimbi ephathelene nesixeko. Noko kunjalo, umbuzo ngowokuba ingaba iza kubakho kusini na inguqu kuhanjiso lweenkonzo zoluntu. If we are serious about upholding regulations as this council and development, we should be on an expenditure of above 8% of this budget. Ukanti kubekho ukunganqamani kokuqonda malunga nokuba le mali iza kusetyenziswa kanjani, i-ANC ikholelwa ukuba isekelwe ukulungelelanisa uzinzo kwezezimali esixekweni kwanokujongana nokuhanjiswa kweenkonzo. Xeshikweni umbutho neqhina lomtshato ne-ANC kwesi sixeko sithi le mali iza kunika ingqwalasela kuhlaziyo nasekuvuseleleni iziseko ikwagcina uzinzo kwiimfuneko zesixeko. The challenge before this council is therefore not simply whether we adopt a budget, but whether we adopt a financially disciplined program capable of restoring the city's operational credibility.
kambe amaqela asakhulayo athi ukungapasiswa kwale mali ebekwe etafileni bekuza kudala isankxwe kwezopolitiko kuvulela amanzi okokuba angene endlini. The city must deliberately move away from over-reliance on contracted services and leverage its internal capacity to enhance service delivery. Iinkokheli ke zesixeko zivakalise ukuba nelunda ngale mali ngelithi sisiqalo sokuhlaziyeka kwesixeko nokuqwalaselwa kweemfuno zabahlali baso ngelixa iza kuba likhubalo lokutsala abatyali-zimali. This is good news to our people. Furthermore, what is good news is that we've been able to increase our repairs and maintenance. We're now sitting at about 4.6 billion rands, which is a little over the 8%. We are confident that our projection as well on the revenue are realistic and conform with what National Treasury has set. Ngokwesi sixeko sithi siza kusebenza nzima ukuvuselela isidima saso. Inkundla ephakamileyo yezibheno eBloemfontein igwebe ngelithi umzimba walo ungasekhoyo nowayesakubanga umongameli waseZambia uEdgar Lungu mawungabuyiselwa kwelaseZambia. Le nkundla yezibheno iwubekele bucala umyalelo wenkundla ephakamileyo wangaphambili owawuvumela urhulumente waseZambia ukuba awubuyisele eZambia umzimba kaLungu. Usapho lwakhe luthi lo kaLungu umnqweno wakhe yayikukuba angcwatyelwe kweli loMzantsi Afrika kwaye iminqweno yakhe kunye nezalamane zakhe kufuneka ihlonitshwe. Ukanti kwelakhe icala urhulumente waseZambia ufuna ukumngcwaba ngokwakhe uEdgar Lungu ngewonga elipheleleyo laseburhulumenteni. Sithetha nje umzimba wakhe ukwindawo zokugcina izidumbu eMzantsi Afrika kusukela oko wabhubhela ePitoli ngoJuni kunyaka ophelileyo. uLungu wayeneminyaka engama-68 ubudala ukusweleka kwakhe. Enkosi kakhulu ke mamqowathi noncuthu lamazango aphezindabeni. Ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya. Ndikwamkele ke kwidesika yemozulu. Mna ke bethu ligama lam. Ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu ngokubanzi ke masiyijongeni yenjenje imozulu leyo ke mbukeli sithi siphawule kaloku ngokujonga lo mfanekiso wokuqala okugangatha ngokuqatha ke kwiziganeko kaloku zemvula nomoya kuMzantsi Afrika ngokubanzi. Nawe uyaphawula apha ekhayeni uba noko kumyoli kakhulu kwelaphondo lonke lapha koLimpopo noxala imandundu kwakhona ke izulu kakhulu phaya eFree State nakulo lonke futhi iphondo lapha eNtshona Koloni kwindawo ezininzi futhi ezikumbindini kuyabanda xa bevuka ngomso ekuseni. Kuqahle ke bukelo masijongele amaqondo othi kaloku ke aphantsi naphezulu sithi sivule ke ngephondo lokuqala eliphalona kwiphondo laseMpuma Kapa. Ndawo ezininzi ezithanda ukuzinza kakhulu ke kumbindi neNtshona kwelaphondo njengapha koRhafu kwasekuseni futhi inkwankca nokuchapha kokuqatha kakhulu komoya phaya amaqondo abasephantsi kakhulu ngo7 degrees. Bukele ekhaya baphila ngohlobo futhi kwelaphondo lapha eFree State kundawo ezininzi ezithande kakhulu ukuphakama kwelaphondo njengapha koSasolburg kwasekuseni nawo zinze phaya koFrankfurt ilonqele futhi ekuseni kubanda kakhulu amaqondo asephantsi nguye futhi u7 degrees. Benjenje ephondweni ke lapha eNtshona Kapa kundawo ezininzi futhi ezinze kakhulu kwimpuma ke mbukeli wam namazantsi kwelaphondo njengapha koGeorge Cape Galas Kapa lodumo futhi kuyafefa nenkwankca ekuseni futhi ngo13 degrees. Benjenje ephondweni futhi lapha koNorthern Cape kwezindawo kakhulu futhi ke ezikumazantsi pha kwimpuma kwelaphondo njengapha koBriska ekuseni ngesibhozo napha eDiara kakhulu uyabikwa lanqele kuba amaqondo abasephantsi ngo5 degrees. Zebenjenje kwelaphondo ke mbukelo wam lapha koNorthwest kwezondawo ezikumazantsi futhi neNtshona wena ozinze kakhulu phaya kuncam kwelaphondo Klerksdorp kwasekuseni futhi ngo7 degrees. Efana nqwa ke phofu napha eFreiburg kwakuye futhi u7 degrees. Nansi imozulu mbukeli wam ephondo laseGauteng apho sikhoyo thina ngalomzuzu mpela pha koPretoria futhi napha kumazantsi egxebe kumbindi pha uPhile Springs Alexandra napha eJamestown Carltonville kubanda kakhulu kusasa ngomso futhi ngo7 degrees. Bukeke masinyuke ngokubanzi ke siphawula iphondo lapha eLimpopo kundawo ezininzi ke futhi kumazantsi neNtshona kwelaphondo njengapha koThabazibe ekuseni futhi inqele nokuxhaphuka kakhulu komoya okubhudla kakhulu phaya ngo7 degrees. Benjenje ephondweni ke lapha eMpumalanga kwindawo ezininzi nako kuzole kamnandi nje phantse lonke elaphondo noko kumyoli pha koStandard nekuseni noxa kubanda ngamaqondo asanciphe kakhulu pha ngo4 napha eErmelo kusabanda ekuseni ngo5 degrees. Vume ekhaya ndivale ndisonge imozulu ke pholo lokugqibela ke liphaya KwaZulu-Natal kundawo ezininzi kumazantsi neNtshona pha kwelaphondo buseKokstad ekuseni kuyabanda ngesithandathu naphaya koPietermaritzburg ekuseni lishumi. Mna ndikuthanda kangaka Xeli Myoli. Kamnandi mawethu.